Gangthilangso picnic spot ningkan 10 arta kepleng arni katalon pon. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Sami Malin Terangpi, lasi non nangton pen birta arjupon-ik sinang. Nomati constituency keparlo Gangthilangso picnic spot mate Gangthilangso alangsun ke Karbi Anglong nihang nijang angbong chot kali. Assam pen chengrok North East angkangpi angbong penta kachethang klong alangsun pule pudamdet ta henone. Bangso Gangthilangso alangsun picnic spot mate kejui kelang adim pining an ningkan 10 plengsi patumi Matijong niphai 7 arni ningkan 10 arta choksi Foundation Day mate Gangthilangso alangsun picnic spot arni alir alon pen talon pon. Bangso ketalon pon along aman peng aluhi pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM abarim Ashok Teron, EM barim Bidya Sing Rongpi, EM barim Pradip Singnar, Howraghat PAC in-charge Longki Tokbi atum pen chenglok penang an kethe ding atum chetongdunsi Gangthilangso picnic spot ingdeng 10 ketalon pon along ardi pidun. Lapen bangso Gangthilangso alangsun picnic spot aphan kachepaduk lapen kabor-i pon pen bangso alangsun aphan pirthe adang kepachini pon abangphu abarim EM Ashok Teron aphan penang an arat atum kachoro lapen kurvangthu pajir pon. Vuthung Aji pen Birta Live apherangke Hensing Tokbi report. Pini Gangthilangso ningkan 10 parja barni lo. Lasi pini abang ining arongpik. Tena ningkanvang ason le nanglitum theklong lo. Pini netum kachopha abang ke bang pharo ni bang do. Ta non dak kachetong abang bang 1000 ta susi chenang bom. Hei, ladak pasi theklong bomlo je, theklonglo. Je aphrang kevangji de Gangthilangso, labangso alangsun dokok pen penang an kachingthur ba aning karong monit atum aphan isi akimi isi atovar nangpaklang laso Gangthilangso alangsun pen. Lasi ahok pen bang pini dak kadokave party dhormo alam chipupupin pen anuttin social organization pen danglok kethek kere pen danglok anuttin atum methang methang kachirung cherek si pini labangso program pachunlo. Especially ladak kadokave Dengong pen danglok ladak Gangthilangso arat, Nomati arat atum kadokave cherap chitu pen plus nanglitum media lo portal news atum anta kadokave cherap chitu pen si labangso program pini success lo. Anparta kelang ha Diphu pen anta kevang atum do, Howraghat pen kevang atum do. Lasi lason a-program non chetongdun thek alam atum choro parlo. Especially nangtum ta labangso program pini pa-success nangtum ta dak cherap chitu do pachethang thek onang tu hin ta. Ke ko-an ma doneng abang ke doneng pulo. Tapi isi ning koiso abang lelo. Neli hala sudu jakong dudu abang ke ladak market amakha di traditional market bonai pisa planning do. Tapi ni ang ni anta laso traditional market council atum bonai asonte, government atum bonai asonte BPE pulo. Traditional market amakha, traditional food amakha si jorpon pulote akaprek kaprek state pen akaprek kaprek kevang atum ta aning arongpo. Ini ko itu akaprek kaprek state damlo pulote ladak traditional food do, traditional market do, methang methang pindeng sopo pen damlo, methang methang kecho kejun hala sopo abang ke paklang longji apotlo, council aso si dak bonai pi asonte. Plus dak isi doneng apotlo, ladak aju keba ke museum ason. Karbi atum mate Karbi Anglong traditional kisuman museum ason padopon ason dak, ladak abang kelang atum dak ticket ingki sika si sika hini longji apotlo, ta laso ahormu abang avedet. Ta bipon si keme apotlo. Ta non abang ke dak itum abang lahai pen ta bang atum Karbi Anglong pulote lahai nangtheklongde po traditional ahormu. Lasi neli ahin pen nanglitum hoi pen chini pen lapu helo. Je aphrang kevangji government pen council atum pen kethe kere atum ta laso ahormu abang kepado aphan bor-i nangji pusi neli ahin matha dam. Nelitum jakong duku nelitum dak bonailo, non ili nung itum Children Park isi dolo, osomar atum kevang ta kejui ta theklonglo, akaprek kaprek ta aning arong bong dolo, purial borgo pen, nang osomar pen abang ta isi ning arong bong do. Lasi non abang ke avedet abang ke chelangno daklo, thik ase to aban lo, ningkan 10 lo, sitame akimi bonai neng apotlo, ta non avedet. Labang lasi ning choi meme alam lo. Lasi nanglitum hoi pini labangso neli kaningje atum aphan lo. Non ilitum aphrang dak pen prai 1 kilometer aphrang. Thong Nongbi Kopak hala dak abang Children Park do, Tilong Vivek ta do, pen osomar kejui kan adim do, ajat do, hala dak non bonailo. Lasi nanglitum hoi pen chunri, hala dak dangle wis tame hadak kevangji aphan chunri lo. Pini abirta lapu-an si ington-iklo, lang-iktha Birta Live.